nema ovo iz neke obostane, nema ovo je terapeutne. Finnst þið á báðum liðum að þú festast tölvert öðru megin og þá þarf eina sendingin á miðsvæða sem einhver búin að sjá hinum megin og þá allt galopið. Stoppa sendingarna fram á Fred. Fred síðan lyftur hún hér á bakvið Magnús í hlaupinu en hann sveif hann rétt yfir hann. Fred kemur hérna í baráttunni og Kristinn gerir mjög vel, kemur hún á Adam Ægir. Adam rennur hún fram hérna, Tryggur Hrafn og Orri hleypur með honum, Tryggur Hrafn og hann fellir hann hér fyrir utan vítateginn, myndi ég að segja. Og þetta aukaspinna rétt fyrir utan vítateg framara Guðskanda og Orra Sigurjóns. Og ég held að Orri hafi hreinlega ápið, það hann ætlaði að brjóta á hann bara fyrir utan teg. Hann ætlaði ekki að mótmaka mikið. Nei. Ég held að þetta sé hárétt metið að brotið hafi verið rétt fyrir utan teginn. Sjáum aftur hérna, Orri kemur hérna, hægir aðeins á sig Tryggu og síðan brýtur hann á honum fyrir utan vítateginn. En þarna kemur einmitt þetta Tryggvi kominn inn og þessi hraði og þau getur hlaupið líklega báða hafsendan af sig þarna í öllustu línu. Sigur Egil og Tryggvi standa hérna í námunda við boltan. Kunda Andri og það frábæri skópen. Já, Aron Kristinn og Kunda Andri hérna stilla sér í kringum með þennan fjæramanna vegg. Benjamin Jónsson í markinu, þessi óreindi markmaður. Sjá hérna hvað Tryggvi gerir, þetta er yfir vegginn, þetta er eins og yfir markinn líka. Tryggvi Haraldsson. Það er þessa tilraun. Þetta Siggi er ekki að þruma bara í markmannshotni þarna að þeir fara frá og láta reyna á hann. Já, sínist hjá Þóri Guðjónsson því að það gerir sig kláran hjá frömmurum. Þetta er Albert Kvartinsson. Þetta er bakk við vörðina, þetta er maður leifuboltan, maður rúla bara hérna út fyrir og þá geta framar að gert skiptinguna. Og við getum vonandi séð skiptinguna. Tiago út. Já, Tiago að ég byrja fyrsta leiksinn á ítendinni. Og sem að Þóri Guðjónsson kemur inn á í hans stað. Þeir eru ólíkir. Já, tölvöld. Ólíkir. Tóti er, hann er náttúrulega mjög góð leikmaður. Það verður að spila marga stöðu fyrir framarana undan undanfarið. En með mikla reynslu og hörku koma svona. Já. Svona leik með Fjölni og Blikum. Vað? Og Val. Hér er Fred. Fred upp á endalínu hérna og kemur með fína settinguna á teginn. Guðmundur Magnússon er alltaf, hann er með segul í enninu, þessi gæi og einhvern veginn finnst hann alltaf inn á teignum þegar hann er þar. Þetta er frábæðlega gert og Fred. Það er ekki að vísa alveg nægilega hátt að Guðmundur Magnússon til þess að það náðu svo markið. Það sér þetta allt og sjálft bara, þessi kattar er bara á varnamanni til hliðar og fyrir. Sveit hérna bara inn í hættusvæðið. Hinsson lyftur hún hér fram, tekur Hallgrímur á rangstæðu og flaggað á hann.
mættir á vettvang. Þessi framar af stjörnunni, mitt síðasta tímabil. Glugginn opnaðist, síðasta sumar. Það var eiginlega þetta púst sem framarar vantaði. Hann og Almar. Hann og Almar náttúrulega, sem er hægt úr enn. Mjög mikilvæg skipti fyrir fram að fá þessa tvo leikmenn. Heldur betur, þetta er fyrir Arónar í baráttunni. Magnús, fína sendingu hér og hér er Adam með frábæra sendinguna á teginn en þetta sé að aftur fyrir að Birki heimisinni sem var undir pressu þarna frá Guldi Magnússinni. Þetta er velgengt, kantar eða bakvörður fyrir inn, opna svæðið og þess að klára aftur upp í hopp. Það er sendinguna þákað og bara strax fyrir, mjög vel til. Þórðarsson sem átti þessa fínu sendingu á Adam. Fred og Magnús standa á tveiru hætturum. Magnús leipur frá og Fred lyftir þessu hérna inn á tegið. Þórir með skallar sem að Aron Jó skallar frá af Maglín og þá geta Valsar að koma á ferðinni. Orri hér á fleigi ferð og Orri tekið niður og Adam virkaði nú að það nánast fyrir innan. Þeir eru tveir og einn tísjar, hér er Tryggvi Hrafn Haraldsson er að koma Valsmönum í forustu hér á 74. mínútu eftir hratt upplaup. Það var að lykta þessu hvort Adam Ægi var ekki að það fyrir innan en við sjáum að voru þetta betri í endisvöningunni. Leggur þetta hlíðar á Tryggva Hrafn sem að klárar eins og fóringi. Frábært upplaup en spurning hvort hann hefði verið fyrir innan eins og þessi. Þetta var alveg mjög tækt. Já, sem ákveður þessari endisvöningu en skulum vona að við séum að reyna að finna hvort að Adam Ægi hefði verið fyrir innan. Við sjáum þetta heldur í þessari. Og Tryggvið þessu að það er frábæra afgreiðslu, situr hann það yfir Benjamin Jónsson og staðan hér, Fram 1, Valur 2. Framararnir nýbúnir í mjög góðu færi. Hratt upplaup margt, þetta er bara svo þetta á að vera. Bara sýrt og hvað. Já, Framararnir fengu þér vítaspindu í síra hálfleik. Nýttu hann ekki, Fredrik Skram, varði. Þessi stað eru þeir komin í fórustu Tryggvi Hrafn Haraldsson með fyrsta mark sitt á leiktíðinni. Og nú verður áhugavert að sjá hvernig framarnir takki það að vera undir hér í fyrsta sinn í leiknum. Og sumum hefur ekkert verið illa með þessum stöðum, vera að liggja aðeins til baka þéttir. Svo er Tryggvinn að þá komin inn á hérna ösku fljótur og þetta á að geta henta þeim vel. En framarnir, þeir eru búin að vera öflugir í senni á leiku og það þarf bara að halda á rann. Hér er Guðmundur Magnússon með ennit skallan en aftur ekki nægilega mikið kraftur í skallanum. Sjáum hérna þegar sendingin kemur að það er ómulegt að sjá það frá þessu vinkli hvort að Adam sé hérna fyrir innan. Bind á Birgi Má. Aron með skiptinguna sem reið kemur í laupinu. Fyrir boltan niður á grasið. Aron kemur hérna strax í að bjóða sig aftur og fær boltan. Það er ekki hóttið það. Það er ekki náttúrulega hlaupið. Þangað. Orri. Aron. Adam og Adam tekur hann með sér hérna frábær móttaka. Adam leggur hann á Tryggva. Hérna komið tveimur mörgum yfir. Sama uppskrift og rétt á hann. Adam Ægir rennur á Tryggva Hrafn sem að setja hann í netið. Og Valsarar fara langleiða með að klára þetta hér. Þeirra 15 mínútur eru eftir. Fram 1, Valur 3. Þeir vita þarna að þetta er nánast komið í hús. Þessi hérna snerting geggjað. Adam Ægir gerir þetta frábælega, sér að Tryggvið er laus og rennur hann bara á hann. Skagamaður gerir engin mistök, tvö mörk hjá honum mér eftir að koma inn eins og varamaður í sér áleik. Og Valsarar komið með tveggja marka fórustu. Guðbrandur Tryggvason fór styttir leiðin á Adam. Heim, kominn út af vellinum, sem Lukas Logi vera kominn inn á í hans stað.
Þetta er eins og sem aður kom frá Fjölni eftir síðast tímabil.